Oke guys, kali ini kita jumpa lagi dengan channel Lokal Hitam. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe-nya juga biar channel kami berkembang. Oke guys, kali ini video kita berada di air terjun Harau yang berada di Sumber ya. Nah, ini suasananya guys. Airnya dingin, mantap lah untuk kita mandi. Tonton terus video kami sampai habis. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dingin guys. Seru guys. Ini air terjun guys. Serunya. Kali ini kita gantian ya guys, kita kasih sama Apis ya guys, sebagai biasa dia jadi kameramen kita. Sekarang kita masukkan dia guys. Seperti apa dia guys. Rupanya dia berdiri di bawah air terjun guys. Katanya obat guys. Dia udah mulai dingin tuh guys.
seru. Yang belum pernah ke sini ayo ke sini. Di sini enak untuk mandinya guys.